Ing kelas 11 IPA 2 mempersembahkan film pendek yang berjudul Rame Tresno Lan Bahasa. Mana minggu Nadi yuk. Ayo kemana Mendudi? Ke Jero Gede aja sambil kenalan sama Biang sareng Aji. Iya. Oh boleh juga. Supaya janji ketemu di jalan Rumah dine beli pusing bani Kaliwat galak reramana dine Beli yang kena-kenaan Liang rasani ketemu di jalan Bebas seragam mana demenan Pilih tongos dijajah kena Dode sire niki. Niki gegelan siangnya Biang. An alit nunas anan tek linggih sire pesaingane. Nama saya Sari, Bu. Apalagi yang ditanya? Maksudnya kamu itu kalangan apa? Ya, dari kalangan menengah, Bu. Aduh, maksudnya itu kalangan kaste tahu. Ngomong dong, Bu. Saya warga biasa. Aduh, Ibu ini. Aduh. Halo, Om. Salke. Oh, nggih. San jangan makin. Saja sing disebasa Bali, Bu. Tuh kokin mana dulu aku tuh. Nana. Dode, kau kina sarang aja. Oh, nggih. Biang sarang aja tusin demen dode lah tunangan cara gitu. Emang engke nih Biang. Jegeg jet suara sing sopan dan bisa matur biang ja aja kan nak dewa. Patut nih iya ngon bahasa halus singgih sing ja adab buin sampah. Nak muluk itu ya Biang. Sajan tuh dek aji nonton manut ngelaman bicara gitu. Ya tadi biang deh sudin je ya.
Ponggih mun kinten yang nut biang sarang ajik manten. Hilang, hilang makejang ulian rarama adi sing restuwe pertemuan iraga kehalengin kasta beliwan dasudra sane mawina tresno kepala salah. Kenapa Nyai? Aku dimarahin sama mama papanya Dodi, katanya nggak bisa matur. Nah itu, wak lekat di Bali, oyong di Bali, sing bisa mau bahasa Bali. Emang nggak gaul dong kalau pakai bahasa Bali. Jadi gaulnya nak kedat, tinangan hilang, jadi nyebak payuan. Terus gimana dong, Ma? Nah jadi memang ajaran bahasa Bali. Jangan itu nah, buat ada pelajaran bahasa Bali di HP nih di Facebook. Hah? Facebook? Kema dan Facebook? Google nih, Ma. Nih Facebook. Google nih ada nih, Ma. Napeh gitu subuh. Bahasa Bali itu nang ada papat, kruna alus mider, alus madio, alus tinggi aja alus sor. Men nganggo alus mider, dadi anggo dijuduen. Men alus madio tuh aja orang-orang nih maru kenal. Yen alus tinggi, men nyai ngomong jak biani dode, nyai harus ninggihang ragane sing dadi nyai andap. Men alus sor, nyai ngomong jak timpanya ini, nyai harus ngesorang raganya ini. Yen kronomider tuh uli bahasa Indonesia ke bahasa Bali anggo dijodohen dadi. Oh, berarti cara memek nitinya, no. Aho. Macet, jalan cuma macet, ruwet di sekolah ulian macet. Macet, jalan cuma macet, seleb na bertingkah ulian macet. Tegarang petekin buku dah kebaca, pesek 2, 3, 4, 5. Hei timpa makejang, jalan cuma macet, aduh liang atine memacet. Macet, jalannya memacet, liu ngalah timpal ulian macet. Macet, jalannya memacet, benang berkena ulian macet. Agar petekin buku nih kebaca, pesek 2, 3, 4, 5. Hei timpa makejang, jalan cuma macet, aduh liang hatinya memacet. Agar sang datang buku nih kebaca, pengetahuan sastra dan agama. Hei timpa makejang, jalan cuma macet, aduh liang hatinya memacet.
maca, aduh lihat hati memaca. Beli sayang mai Jepang kentiang dini negara di samping tiangnya ada nih kelurahan tiang ken beli sayang gelo Jepang kiang tiang abang beli ingat terus nanti yang tua ken beli nanging suba bulan beli ensam tekan tiang dinget tiang beli buen ngelang tunangan rasa sebetiang ngetelang ye peninggalan udah beli sayang tapi boleh tiangnya mawali beli mawali cara bidang nyayangin tiang luang melaksana mawali beli mawali cara bidang tiang percaya beli sayangkan tiang. Adi sayang mai jepakin beli dini negara di samping beline ada nih kelurahan beli Kennedy. Adi sayang gelut jebang yang beli abang adi ingat ngelah tunangan terus nan beline tua Kennedy nanging suba bulan nadi yang sabta ken beli dingah beli adi buin ngelah tunangan rasa sebat beli ngetelang ya peninggalan udah hadi sayang napi peleh beline mawali beli mawali cara Adi bimulai semua orang adi. Bilang napi sane otak dode aje lan biang dode. Sari, biang sarang aje yang itu teman yang mengejaran sarang sari. Wenten malih kesempatan tiang laker ngebuktian sareng aji lam biang dudeni tiang sampun manut membahas Bali. Oke, namun kenten benjang ajakku ke jerut yang malih. Oh, nggih Dodo. Wenten api niki? Iki biang, sari jadi lunas beleh itu. Tiang ide beli biang pari laksana tiangnya anu beli. Mangkin tiang sampun manut mau bahasa Bali. Nggih biang kenyang ngetang satu wala biang sedih ningakin juana istri kan bisa mau bahasa Bali. Oh berarti itu tiang dados mana mengejaran sarang sari. Nggih dados. aduh manis ne pipi sujen Yang pendek satu terus coba kayak dia yang pun
Santi Santi. Om Santi Santi Santi.